Oke guys, perkenalkan di sini kami dari kelompok 7. Pada hari ini kita akan membuat video tutorial cara crimping kabel UTP. Langsung aja ke videonya. Perkenalkan, nama saya Zafrina Putri. Di sini saya bertugas untuk pembuatan kabel UTP. Perkenalkan, nama saya Muhammad Revani Rizky. Saya bertugas sebagai penjelasan dan juga narator. Halo, perkenalkan nama saya Salma Fitriani Andaya. Saya bertugas sebagai mengkonfigurasi akses point. Halo, perkenalkan nama saya Afadil Hanif. Di sini saya bertugas sebagai perekam video dan juga editor. Kupas kabel menggunakan tang crimping. Selanjutnya, jangan lupa untuk mengurutkan kabel sesuai warnanya, yaitu karena sedang membuat kabel strike, putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, dan juga putih coklat. Setelah diurutkan, jangan lupa untuk merapikan kabel-kabel tersebut dengan cara memijat-mijatnya. Setelah kabel rapi, lakukan pemotongan terhadap kabel. Dan juga perlu diperhatikan bahwa kabel harus benar-benar lurus agar mudah untuk dimasukkan kepada RJ45. Setelah kabel tersusun di RJ45, lakukan pengkrimpingan menggunakan tang crimping. Masukkan kabel LAN ke port yang sudah disediakan laptop. Selanjutnya, masukkan IP access point kepada Google. Setelah masuk portal domain access point tersebut, masukkan username dan juga password. Selanjutnya, mulailah setting dengan mengubah username dan juga password. Dan jangan lupa untuk menyimpan hasil edit tersebut. Sekian video yang dapat kami berikan kepada teman-teman. Jika kalian punya saran ataupun kritik, silakan komen di bawah. Jangan lupa subscribe Dan like.